Bonjour, في هاد la séance هادي غادي نتريتيو un autre exercice ديال les comptes schématiques و le bilan بناء على الطلب ديال احدى المتتبعات. Alors, l'exercice ديالنا فيه واحد l'ensemble ديال les opérations. Première opération, monsieur X apporte 950 000 qu'il dispose dans un compte bancaire ouvert en vue de la création de son entreprise bêta. Alors, هاد monsieur X حط لنا واحد le montant ديال 950 000 حطها في la banque منين يلاه تفتحت l'entreprise. Alors, deuxième opération عندنا, il emprunte auprès d'une banque 500 000 qu'il reverse au compte bancaire de son entreprise et qui sont remboursables sur 5 ans. هاد monsieur X عاوتاني خدا واحد l'emprunt ديال 500 000 وحطو في le compte bancaire ديال l'entreprise ديالو. Troisième opération, elle reçoit de l'État une subvention d'investissement de 100 000 versée au compte bancaire de son entreprise. Alors, هاد monsieur X هذا جاتو واحد الإعانة، واحد la subvention من الدولة، le montant ديالها هو 100 000، هزها وحطها في le compte bancaire ديال l'entreprise ديالو. Quatrième opération, elle retire de la banque 25 000 pour alimenter la caisse à raison de 7 000. Le reste est versé dans un compte bancaire, pardon, dans un compte chèque postaux. Alors, هاد monsieur X هذا خدا من la banque 25 000 وحط في la caisse 7 000 و le reste حطو في le compte ديال les chèques postaux. Cinquième opération, elle achète un bâtiment pour 380 000 payé par chèque bancaire. Sixième opération, elle achète du matériel et outillage pour 650 000 payé pour la moitié par chèque bancaire et pour l'autre moitié payable sur 18 mois. Septième opération, elle achète du mobilier de bureau pour 83 000 en espèces, خلص 4 000 en espèces, par chèque bancaire خلص 30 000 par chèque bancaire وخلص 10 000 par chèque postal. Le reste à crédit sur 6 mois. Alors, l'opération 8, il achète un camion pour 150 000 payé pour la moitié par chèque bancaire et pour l'autre moitié à crédit sur 8 mois. Neuvième opération, il rembourse par chèque bancaire 6500 de crédit payable sur 6 mois et 9375 de crédit payable sur 8 mois. Le travail à faire maintenant, passer dans les comptes schématiques puis et établir le bilan résultant de l'ensemble des données ci-dessus. Alors, عندنا هاد l'ensemble des opérations هادو، غادي ناخدو chaque opération غادي نحطها في les comptes schématiques اللي يناسبوها. Alors, نبداو première opération. عندنا monsieur X apporte 950 000, pardon, qu'il dispose dans un compte bancaire ouvert en vue de la création de son entreprise. Alors, ملي كنقولوا apporte، هاد le verbe هذا apporter راه كنقصدو به دائما le capital. Alors, هاد monsieur X صوب l'entreprise ديالو، جاب comme capital هاد le montant هذا 950 000. Alors, ملي نجي انا نحل le compte schématique ديالي، غادي نحل premièrement le compte capital personnel وغادي نحط فيه le montant ديال هذاك le capital اللي جاب لنا هذاك le monsieur X. Alors, le montant ديال le capital هو هذا، غادي نحطو هنايا bien sûr الجهه ديال الكريدي لان capital كيتعتبر une ressource. Alors, هاد 950 الف اللي جابها comme capital فين نحطها؟ لان دائما قلنا في les comptes schématiques ديما كنحطو les montants في ال débit ديال شي compte، وبطبيعه الحال ضروري خصنا نكريديتيو un autre compte لان ديما كاين ressource وكاين emploi. Alors, قلنا ressource هنايا هو le capital, alors حطيناها في le crédit ديال le compte capital personnel. هنا غنشوفوا l'emploi، هاد الفلوس هادو فاش استعملناهم، فين حطيناهم؟ قال لك هاد الفلوس هادو اللي جاب comme capital حطوهم في un compte bancaire ouvert en vue de la création de son entreprise. Alors, حطوهم في le compte bancaire ديال l'entreprise. غادي ناخد انا هاد 950 الف وغادي نمشي نفتح في la classe 5، غنفتح le compte banque. هذيك 950 اللي جات من le capital تحطات هنايا في la banque. Alors, غادي ديبيتا في la banque. ندوزو l'opération الثانيه. عندنا il emprunte auprès d'une banque 500 000 qu'il reverse au compte bancaire de son entreprise et qui sont remboursables sur 5 ans. Alors جاب واحد l'emprunt وحطو في le compte bancaire ديالو. هاد l'emprunt هذا غادي يتخلص على 5 سنين. Alors le compte اللي كيمثل لينا هنايا une ressource هو le compte emprunt، منو جبنا الفلوس، و le compte اللي كيمثل لينا emploi هو le compte banque، لان فيه غادي نحطو الفلوس. Alors هاد 500 الف غادي نكريديتيها هنايا في l'emprunt auprès les établissements de crédit، لانه هو كيمثل ليا ال ressource، وغادي نمشي نحطها في le débit ديال le compte banque، لانني انا حطيتها واستعملتها في le compte bancaire ديال l'entreprise. Alors ندوزو l'opération اللي من بعد. هنا il reçoit de l'État une subvention d'investissement de 100 000 versée au compte bancaire de son entreprise. هنايا المصدر او la ressource اللي جبنا منها الفلوس هي la subvention d'investissement. فين حطينا هاد الفلوس؟ حطيناها في le compte bancaire. Alors غادي نكريديتي la subvention d'investissement، لان كتمثل ليا la ressource، هي هادي la subvention d'investissement reçue. هنا les comptes، كنحط هنا les codes باش انكم تلقاوهم في ال plan comptable. غادي نكريديتيها ب le montant ديال la subvention اللي هو 100 000. هاد 100 000 هادي غادي ناخدها وغادي نحطها في le débit ديال la banque، لان دوك الفلوس اللي جاونا من la subvention هزيناهم وحطيناهم في le compte bancaire. Alors غادي تحطو هنايا في ال débit ديال la banque. عندنا quatrième opération هي هادي: il retire de la banque 25 000 pour alimenter la caisse à raison de 7 000 et le reste est versé dans un compte de chèques postaux. Alors شنو قالوا لنا هنا؟ خدا 25 ألف درهم، خداها من la banque، يعني la ressource هنايا هي la banque. خدا 25 ألف درهم، حط منها 7000 درهم في la caisse، و le reste حطو في le compte ديال chèques postaux. Alors premièrement غادي نكريديتي le compte banque بهاد le montant ديال 25 ألف، لانه كتمثل ليا ال ressource منين جبت هذوك الفلوس. Alors le compte banque غادي يتكريديتا ب 25 ألف، لانه في هاد l'opération هادي la banque مثلت ليا une ressource، لان منها جبت الفلوس. هاد المره ماشي حطيتهم وانما جبتهم من la banque. دابا عاد كتجي la question: فين حطيت الفلوس؟ حطيتهم في جوج بلايص، حطيتهم في la caisse وحطيتهم في le compte ديال les chèques postaux. هاد جوج ديال les comptes هادو، caisse و chèques postaux، خصهم يديبيتاو لانهم كيمثلوا ليا l'emploi. Alors بالنسبه la caisse غادي ديبيتا ب 7000 درهم، حيت قالوا لي حطيت 7000 درهم في la caisse. Alors انا غادي نفتح le compte caisse وغادي نديبيتيه ب 7000 درهم، لانه مثل ليا un emploi. قالوا لي le reste اللي هو 25000 درهم ناقص 7000 درهم، فين حطيتو؟ حطيتو في le compte ديال chèques postaux. Alors 25000 درهم ناقص 7000 درهم كتساوي 18000 درهم. كنحطها في le débit ديال chèques postaux، لانه مثل ليا un emploi، يعني فيه حطيت الفلوس. غادي ندوز l'opération اللي من بعد. عندي cinquième opération: elle achète un bâtiment pour 380 000 payé par chèque bancaire. Alors هنايا منين جبنا الفلوس؟ جبناها من la banque، لاننا خلصنا بالشيك، يعني la ressource هي la banque. فاش استعملنا هادوك الفلوس شرينا بهم un bâtiment، و le montant هو 380 الف درهم. Alors l'emploi عندي هنايا هي le bâtiment، هو اللي كيمثل ليا الاستعمال اللي حطيت فيه الفلوس. Alors bâtiment، le compte bâtiment في ال classe 2، غادي نحطها وغادي نديبيتيها ب 380 درهم. بالنسبه la ressource، منين جبت انا هاد الفلوس باش شريت le bâtiment؟ جبتهم من la banque. هنا la banque غادي تكريديتا ب 380، لانها هنايا مثلت ليا la ressource ديال الفلوس، منين جبت الفلوس من la banque، وفاش خسرتهم شريت بهم le bâtiment. غادي ندوزو l'opération اللي من بعد: il achète du matériel et outillage pour 650 000 payé pour la moitié par chèque bancaire et pour l'autre moitié payable sur 18 mois. Alors l'emploi هنايا باين هو matériel outillage، هو اللي غادي ديبيتا، لان غنستعملو فيه الفلوس، غنستعمل فيه le montant. ديال 650,000، ولكن la question هنايا منين جبت هاد le montant؟ جبتو من جوج ديال les ressources. La moitié قلنا من chèque bancaire، خلصتو par chèque bancaire، يعني la moitié غادي la ressource اللي جبتها هي من la banque. بالنسبه l'autre moitié خليتها crédit. Alors بالنسبه les immobilisations، ملي كتكون عندنا à crédit، كتكون عندنا جوج ديال les comptes اللي كنقدروا نستعملو selon la durée ديال هذاك الكريدي. الا كانت هاد la durée، يعني المده اللي عطاونا عليها الكريدي بالنسبه لهاد l'immobilisation اكثر من عام، كنستعملو le compte fournisseur des immobilisations اللي كاين في ال classe 1. الا كان لهاد المده هادي اللي غادي نخلص عليها الكريدي قل من عام، كنحتاج le compte dettes sur acquisition des immobilisations اللي كاينه في ال classe 4. بالنسبه لهاد le cas هذا عندنا 18 شهر، يعني اكثر من عام، هنا غادي نستعمل le compte fournisseur des immobilisations. Alors عندنا le montant هو 650 الف درهم، غادي ن débiter به بعدا matériel outillage، لان انا استعملت الفلوس ديالي باش شريت le matériel outillage. Alors هنا كيمثل ليا واحد l'emploi، داكشي باش le montant غادي نحطو في الجهه ديال ال débit. بالنسبه les comptes اللي خصهم يتكريديتاو هنايا هما la banque ب la moitié. Alors 650 مقسومه على جوج هي 325. La moitié جبتها من la banque، la moitié الاخرى قالوا لي غادي نخلصها على 18 شهر. Alors le compte اللي غادي نحتاج في هاد le cas، غادي نحتاج fournisseur des immobilisations، وغادي يتكريديتا ب 325، يعني la moitié الاخرى. غادي نكمل l'exercice. Il achète du mobilier de bureau pour 83 000. En espèces خلص 4000، par chèque bancaire خلص 30,000، وب chèque postal خلص 10,000. Alors هنايا les ressources اللي جاونا منهم الفلوس باينين ثلاثه: كاينه l'espèce يعني la caisse، وكاينه la banque، وكاين chèques postaux. فاش استعملنا كاع هاد الفلوس هادو، شرينا بهم mobilier de bureau. Alors le compte mobilier de bureau غادي يديبيتا ب le total ديال هاد les ressources هادو. Le total هو 83,000. Alors 83,000 غادي نديبيتي بها le compte mobilier de bureau. هذا كيمثل ليا l'emploi فاش استعملت الفلوس. بالنسبه انا منين جبت هاد 83,000؟ Premièrement قالوا لي جبت 4000 من la caisse، يعني غادي نمشي انا la caisse وغادي نحط voilà 4000 جهه الكريدي، لان هنا la caisse كتمثل ليا ال ressource اللي جبت منها هاد 4000 هادي. قالوا لي 30,000 جبتها من la banque، puisque عطيتها في الشيك، يعني راه la ressource هنايا هي la banque. Alors غادي نمشي انا le compte banque وغادي نحط 30,000 جهه الكريدي، لان la banque هنا كتمثل ليا la ressource، المصدر اللي جبت منه الفلوس. La ressource الثالثه قالوا لي هو chèques postaux، شحال جبت منها؟ جبت منها 10,000 درهم. Alors غادي نمشي انا le compte chèques postaux وغادي نكريديتيه ب 10,000 درهم، لان هنايا كذلك كيمثل ليا une ressource. Le reste قالوا لي le reste غادي تخلص في واحد ال crédit sur 6 mois. Alors هنايا كذلك شريت immobilisation اللي هي mobilier de bureau، وبقات ليا واحد la partie crédit. شنو غادي نستعمل؟ واش غادي نستعمل fournisseur des immobilisations ولا غادي نستعمل le compte dettes sur acquisition des immobilisations؟ Alors puisque هنايا عندي la durée هنايا قل من عام، يعني غادي نستعمل le compte dettes sur acquisition des immobilisations. هو هذا le compte غادي نحلو. Voilà هذا هو le compte dettes sur acquisition des immobilisations، غادي تكريديتا ب le reste. شنو عندنا في le reste؟ عندنا 83,000 ناقص 4000 اللي خلصنا en espèces، ناقص 30,000 اللي خلصنا par chèque bancaire، ناقص 10,000 اللي خلصنا ب chèques postaux. شحال غادي يبقى لينا؟ غادي يبقى لينا 39,000 بقات كريدي. هاد الكريدي هذا عندنا قل من عام. يعني غادي نستعملو le compte dettes sur acquisition des immobilisations وغادي تكريديتا بهاد 39000. غادي ندوز l'opération اللي من بعد. عندي il achète un camion pour 150 000, payé pour la moitié par chèque bancaire et pour l'autre moitié à crédit sur 8 mois. Alors حنا شرينا واحد le matériel de transport اللي هو كاميون. غادي نحل اول حاجه، غادي نحل le compte matériel de transport وغادي ديبيتا ب le montant 150 الف باش شرينا هذاك le matériel، لان هنايا هاد le matériel de transport كيمثل ليا un emploi، شي حاجة اللي خسرت فيها الفلوس، استعملت فلوسي فيها. Alors ملي جبت انا هاد 150 الف، قالوا لي la moitié جبتها من la banque لانني خلصتها بالشيك، و la moitié الاخرى بقات crédit. Alors بالنسبة la moitié اللي جبت من la banque، غادي ندير 150 الف مقسومة على جوج وغادي تعطيني 75 الف، غادي نكريديتي بها la banque. La partie الثانية اولا la moitié الثانية فين غادي نحطها؟ Alors نشوف، انا عندي immobilisation شريتها بالكريدي، عندي deux choix: يا اما غادي نحلها في le compte fournisseur des immobilisations ولا le compte dette sur acquisition des immobilisations، selon هنايا la durée. La durée هنايا عندي 8 mois، يعني قل من عام. Alors غادي نحتاج le compte dette sur acquisition des immobilisations، هو هذا، غادي تكريديتا ب la moitié اللي بقات لي هي 75000. Alors نكمل، بقات لي واحد l'opération: il rembourse par chèque bancaire 6500 درهم de crédit payable sur 6 mois. Alors قال لك هاد الكريدي هذا راجع لهاد l'opération هادي. هاد الكريدي اللي بقى لينا هنايا خلص منه واحد 6500، يعني منين جاب premièrement الفلوس؟ قالوا لي من chèque bancaire. Alors هاد 6500 جابها من la banque. Alors مباشرة غادي نكريديتي انا la banque ب 6500. فاش استعمل هاد 6500، خلص بها واحد la partie من la dette sur acquisition des immobilisations. Alors غادي نجي هنايا ل dette sur acquisition des immobilisations، غادي نحط في الجهة ديال ال débit 6500. Alors بالنسبة لهاد ال compte، ملي كنكون عندي الكريدي على شي achat ديال les immobilisations، كنحط هنايا le montant ديال الكريدي. ملي كنبدا انا نخلص في الكريدي، كنولي نحط هنايا في الجهة ديال ال débit حتى كيتسولدا ليا le compte. Alors هنايا في les opérations 7 و 8 ديبيتيت، pardon، كريديتيت هاد le compte هذا ب le montant ديال الكريدي اللي بقى ليا من l'achat des immobilisations. دابا في هاد l'opération 9 بديت كنخلص في هادوك les crédits. Alors خلصت 6500، هنا غادي نبدا نديبيتي هاد le compte هذا. La partie الثانية من هاد l'opération، قالوا لي 9375 درهم من ال crédit payable sur 8 mois كذلك تخلصات. Alors هاد le crédit payable sur 8 mois راه قصدوا بها هاد l'opération الثامنة هادي، قصدوا بها هاد l'opération، يعني la partie من الكريدي ديال هاد l'opération حتى هي تخلصات. شحال le montant ديالها؟ 9375. Alors منين جبنا هاد 9375؟ Puisque خلصناها بالشيك، يعني راه جبناها من la banque. La ressource هنايا عندي هي la banque. Alors غادي نحطها في الجهة ديال الكريدي ديال la banque. فاش استعملنا هاد 9375، خلصنا بها واحد la partie من ديك la dette ملي شرينا mobilier de bureau. Alors فين كنا حطينا هذاك الكريدي ديال mobilier de bureau؟ كنا حطيناه في le compte dette sur acquisition des immobilisations وحطيناه في الجهة ديال الكريدي. دابا بدينا كنخلصو شوية منه، alors غادي نحط هذاك الشيء اللي خلصت من الجهة ديال ال débit. بالنسبة لهاد les comptes هادو، soit ديال la classe 1، la classe 4، اللي كيمثلوا ليا des crédits ولا des emprunts، هنايا الجهة ديال débit، pardon، الجهة ديال الكريدي كتمثل ليا منين انا كناخد الكريدي، كنستافد من هذاك ال crédit، soit fournisseur des immobilisations، soit dette sur acquisition، soit l'emprunt. وهاد الجهة ديال ال débit هادي كتمثل ليا ملي انا كنبدا نخلص الكريديات اللي عليا، يعني باش ما ندوخوش امتى نحطو في ال débit وامتى نحطو في ال crédit. Alors دابا حنا درنا يلاه النص في l'exercice، درنا les comptes schématiques. مطلوب منا كذلك نديرو le bilan. Alors كاع les comptes اللي عندي هنايا، عندي classe 1، عندي classe 2 وعندي classe 4. وعندي ال classe 5. هادو كاملين les éléments ولا les classes ديال ال bilan. ما عليا انا غير ناخذهم ونحطهم نستفهم في un bilan. اكيد ما غاديش نبدا ناخذ les montants هادو كاملين. شنو مطلوب مني؟ مطلوب مني نحسب les soldes. Alors chaque compte غادي نحسب له le solde ديالو باش نحطو في le bilan. Alors نبدا بال classe 1. عندي capital personnel فيه يلاه opération وحده، يعني مباشرة ال solde راه créditeur لان كاين غير في الجهة ديال ال crédit. Alors قلنا الا كان ال solde créditeur كيتكتب هنا في الجهة ديال ال débit، ولا كان solde débiteur كيتكتب هنايا في الجهة ديال ال crédit. Alors عندي هنايا le compte capital personnel solde créditeur ديال 950,000. بالنسبة l'emprunt auprès les établissements de crédit كذلك عندي opération وحده، un seul emprunt ديال 500,000 درهم. Alors عندي le solde créditeur ب 500,000 درهم. بالنسبة لل fournisseur d'immobilisation عندي الكريدي ديال هاد ال fournisseur 325,000. Alors le solde ديال هاد le compte هذا c'est un solde créditeur ب 325,000. كذلك بالنسبة ل subvention d'investissement reçue عندنا une seule subvention ديال 100,000. Alors le solde créditeur ب 100,000. ندوزو لل classe 2. عندي bâtiment، شريت واحد le bâtiment ب 380,000، كيبقى ليا le solde débiteur ب 380,000. بالنسبة لل matériel outillage كذلك شريت matériel واحد. Alors يبقى عندي le solde débiteur ب le montant ديال هذاك le matériel 650,000. بالنسبة لل matériel de transport كذلك شريت un seul matériel ب 150,000. Alors le solde débiteur ديالي هو 150,000. بالنسبة لل mobilier de bureau كذلك عندي opération وحده اللي شريت un mobilier ب 83,000. Alors le solde ديالي هو solde débiteur ب 83,000. ندوزو ل classe 4. ما عندناش هنايا les éléments ديال classe 3. ندوزو ل classe 4. عندي un seul compte ديال dettes sur acquisition des immobilisations. Alors هاد le compte هذا فيه 4 ديال les opérations، جوج ديال الكريدي و جوج ديال ال débit. غادي ندير انا هنايا la différence باش نلقى le solde. Alors ناخذ calculatrice باش نفيريفيو le calcul. Alors غادي ناخذ انا هاد le montant ديال الكريدي وغادي نقص منهم هاد le montant ديال ال débit. غادي ندير 39,000. زائد 75,000، هذا المجموع ديال الكريدي. غادي نقص منه les éléments ديال ال débit اللي هي 6500 و 9375. Alors le solde ديالي هو 98,125. كاين اللي كيبغي يستعمل هاد الطريقة وكاين اللي كيبغي يدير ال total هنايا ديال les éléments crédit وهنا ال total ديال débit عادي يدير la différence. Alors chacun والطريقة اللي كيستعمل. ندوزو les comptes ديال classe 5. Alors عندي هنا la caisse فيها جوج ديال les opérations، 4000 ال crédit و 7000 ال débit. Alors la différence هي 3000، هي solde débiteur لان الجهة ديال ال débit هنا كبر من ال crédit. Alors le solde ديال la caisse هنايا c'est un solde débiteur ديال 3000. Alors le compte chèques postaux عندي فيه كذلك جوج ديال les opérations، 18,000 من الجهة ديال ال débit و 10,000 من الجهة ديال ال crédit. Alors مباشرة le solde غادي يكون solde débiteur ب 8000، يعني la différence. عندي هنا le compte banque عندي فيه بزاف ديال les opérations. Alors غادي ناخذ calculatrice وغادي ندير la différence ما بين les montants ديال ال débit مع les montants ديال ال crédit. Alors نبدا بال débit 950,000 زائد 500,000 زائد 100,000. دابا غادي نبدا نقص منهم les éléments ديال الكريدي، ناقص 25,000 ناقص 380,000 ناقص 325,000 ناقص 30,000 ناقص 75,000. ناقص 6500 ناقص 9375. Alors le solde عندي هنايا هو 699125، وهو c'est un solde débiteur، لان هاد le montant ديال ال débit كبر من le montant ديال ال crédit. Alors انا دابا صوبت كاع les soldes، les classes. عندي هنايا les comptes مرتبين في les classes. Alors المهمة ديالي سهله، غادي نحل un bilan وغادي نصاوب la partie actif ديالي و la partie passif، وغادي نبدا نحط les comptes وب les montants ديالهم à partir من هاد les comptes schématiques. بالنسبة ل classe 1 في le bilan، عندي ربعه ديال les comptes: عندي capital personnel، عندي emprunt auprès établissements de crédit، عندي fournisseurs des immobilisations، عندي subventions d'investissement reçues. غادي ناخذهم وغادي نحطهم هنايا في le passif ديالي. بالنسبة لل capital personnel، كناخذ دائما هنايا كناخذ les soldes. بالنسبة لل capital personnel، غادي نشوف le solde ديالو هو 950000. Alors قدام capital personnel غادي نحط 950000. بالنسبة le compte subventions d'investissement، le solde ديالو هو 100000. غادي ناخذ انا 100000 وغادي نحطها مباشرة قدام subventions d'investissement. بالنسبة le compte emprunt auprès les établissements de crédit، عندي le solde هنايا هو 500000. غادي ناخذ انا 500000 وغادي نحطها مباشرة قدام le compte. بالنسبة le compte fournisseurs des immobilisations، عندي هنايا في le solde، voilà، fournisseurs des immobilisations عندي 325000. غادي ناخذ 325000 وغادي نحطها هنايا الجهة ديال ال montant. Alors هادي classe 1. ندوز ل classe 2. شنو عندي هنايا في ال classe 2؟ عندي ربعه ديال les comptes كذلك، عندي bâtiment، matériel outillage، matériel de transport، mobilier de bureau. غادي ناخذهم بربعه بهم وغادي نحطهم هنايا في le bilan ديالي في ال classe 2. Alors غادي نبدا نحط مباشرة les soldes. بالنسبة لل bâtiment، عندي ال solde 380 الف. غادي نحط هنايا 380 الف قدام bâtiment. بالنسبة لل matériel et outillage، عندي le solde هو هذا 650 الف. غادي نحط هنايا 650 الف. بالنسبة لل matériel de transport، عندي هنايا le solde 150 الف. غادي نحط هنا مباشرة 150 الف. بالنسبة لل mobilier de bureau، عندي le solde هو هذا 83 الف. غادي ناخذها وغادي نحطها هنايا قدام mobilier de bureau. Alors ساليت ال classe 2، ما عنديش ال classe 3، غادي ندوز مباشرة classe 4. في ال classe 4 عندي un seul compte اللي هو dettes sur acquisition des immobilisations. Le solde ديالو هو 98125. Alors غادي نحط هنايا انا dettes sur acquisition des immobilisations في الجهة ديال ال classe 4، ونحط قدامها le solde ديالها هو 98125. غادي ندوز دابا لل classe 5. شنو عندي فيها؟ عندي فيها la caisse، chèques postaux و la banque. Alors غادي ناخذ le compte caisse وغناخذ le solde ديالو 3000 وغادي نحطهم هنايا في ال classe 5، le compte caisse قدامو 3000. بالنسبة ل chèques postaux و la banque، هما بجوج بيهم كينتميو la rubrique وحده اللي هي بنك. هنا عندي banque solde débiteur، عندي هنا chèques postaux، وكلهم في ال plan comptable راهم مجموعين في la rubrique وحده اللي هي la banque. Alors il suffit نجمع les soldes ديالهم ونحطهم كلهم في la banque. يعني هنايا في le bilan ما كيحتاجش نحط chèques postaux بوحده ولا banque solde débiteur بوحده، كاملين كنجمعهم في la rubrique banque. Alors il suffit انا نجمع هاد les deux soldes هادو ب calculatrice. شنو في؟ كاينه 8000 ديال chèques postaux، غنزيد عليها 699125، هذا le solde ديال banque solde débiteur، وغادي نجمعهم كاملين، غادي يعطوني 707125. غادي نحطهم كاملين في la rubrique banque. بالنسبة لل bilan، alors هنايا شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ انا نحسب le total ديال l'actif مع le total ديال ال passif. Le total ديال l'actif لقينا 1973125، و le total ديال ال passif 1973125. تقدروا تاكدوا بال calcul. Alors هنايا une fois كنلقى le total actif égal le total passif، كنتاكد باللي le travail ديالي est bien fait وباللي ما غلطت في حتى شي حاجه. Alors l'exercice هو هذا. اللي عنده شي اشكال ولا ما فهمش شي حاجة يخليها في un commentaire. بالنسبة للناس اللي كيشوفونا اول مره، n'hésite pas de s'abonner في la chaîne et merci.